Azul, akka tettwalim, d abaraj n Taksabt. Aql-aɣ deg ubaraj n Taksabt, rrif n ubaraj n Taksabt, mačči daxel, bien sûr. Akka tettwalim, mazal llan waman, lḥemdullah. Iwweḍ lexrif, tura ad d-iwet ugeffur, ncallah. Ncallah ad yali nnivu-ines, xas yeɛni iṣubb kra. Mi ara nwali leryaf-ines, yettbin-d ar wanda yettaweḍ zik. Donc, voilà. Wagi d abaraj n Taksabt. Wihin d le pont, qqaren-as le pont Tabudrist. Le pont Tabudrist, akka i s-qqaren. Ma d asawen, ar tama-yakini, d tama n Irǧen akkit, bien sûr, Larebɛa n At Yiraten, ali d asawen. At Leḥsen, At Leḥsen ar deffir-ina i d-icebba Rebbi. Ma d abrid-agi yettawi ar tama Iwaḍiyen, d At Wasif, voilà, tama-nni akkit. Ar d asawen-agi yettawi ar Bni Dwala, Tala Xlil akked wayen nniḍen. Voilà. Awen-d-nefk ttṣawra-kini n tmurt n Leqbayel. Nɛedda-d ass-agi n wass n lǧemɛa. Donc, nenna-yas 8 septembre. C'est l'occasion ad d-neṭṭef kra n ttṣawer, ad d-nsiweḍ ciṭuḥ. Voilà, le barrage de Taksabt. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Ar tufat. Bezzaf i tuxma. Bezzaf i tuxma. Voilà, akkagi. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.